Hwnkhe takhuk bukhuk song oro tabok ang Sibari mondir bisingo ang phai sokphaijak, ani ukulok nukbai khana, chini takhuk bukhuk song chini hodani bwsarok, chini Baba Goriani bwsarok jotono chati chatrai sogwi mum soklaiwi jotono oro kwthar chati soklaiwi hom dodomni bisingtwi oro khunulaiwi tongbaiwi jotono janija janija hamarini bagwi joto bwsa bwtwini bagwi, borok deshni hamkraini bagwi jotono oro chini Tiprasani hamkraini bagwi jotono janija sanmung salaiwi tongjago. Takhuk tei bukhuk song nirok oro nukha oro hajar hajar borok tinini salo hwnkhe chini Baba Tripurari mwtaino chini Jamatia hodarok mwtai khunui tongbai bai. Hwnkhe tei chini oro teibo phaiwi chini Tiprasarok, 18 dophani chini Tiprasarok phaiwi khunui tongbai. Hwnkhe masa musubo chini Jamatia hodani mwtai khunu thani bo chini omo wansa bosongni lukurok phaiwi khunu tongbai naidi. Bwswk bo oro borok bangkha naidi. Takhuk bukhuk song oro tabok paimani loge loge ni oro Matabari o thangwi chini hodani bwsarok khunulai phinai. Takhuk bukhuk song naidi oro kwbangma oro khunui tongphai bai takhuk bukhuk song, nirokno ang mangpili phunuknai tei nirokno juda juda mangpili phunuknai gurui, hambai. Chini mondir bisingo hawi jotono jani khakhai phaimani, wasung phaimani, sasawani, bisawani, hwnwi jotono tei tei khlaiwi seba khlai tongjago. Hodani wngwi borokno chwng kwbangmano kha kaham tei chwng khulumung ma rwo chini guru gosai sono rwo kosto khlaimani bagwi. Chini kormo korini bagwi chwng pherani belaino borok kaisa thang khlaio, borok jeboni kosto khlaiwi o mai samung bwtang rwo samung tangnai tongo, borokno bo hino chini hodani wngwi kha kaham tei khulumma paimung kwrwi chwng maya phano Student Association borok jebabo kharwi khalogwi samung tangmani borokno bo.